Dwi am wneud arbrawf. Ydych chi'n meddwl allai wneud hufen iaf fy hunan drwy ddefnyddio gwyddoniaeth? Os hoffech chi drio hwn adre, gofynnwch chi oedolyn i'ch helpu. Fydd angen 2 fag plastig, 1 bach ac 1 mawr. Fydd angen hanner cwp hanner o laeth, blas bwyd fanila, siwgr, halen, ia a menig. Gewch chi weld pam fod angen rhain mewn munud. O, a'r darn gorau, siocled a sprinkles. Dwi'n arllwys hanner cwp hanner o laeth mewn i'r bag bach. Yn ofalus. Yna yn ychwanegu ychydig o flas bwyd fanila a 1 llwy de o siwgr. Dwi'n gwasgu'r aer i gyd allan o'r bag ac yna'n cau y bag yn dyn. Yna, y bag mawr. Dwi am lenwi hwn hanner ffordd gyda ia. Mae'n oer! Iawn. Yna, dwi am ychwanegu palen. Hwn sydd yn cadw popeth yn oer. 2, 3, 4. Dyma yw ein rhewgell ni. Rhowch y bag bach i mewn i'r rhewgell. Gwasgwch yr aer allan eto a ceiwch y zip yn dyn. Mae hwn yn rhewi, felly rhowch fenig arno, neu gallwch chi lapio'r bag mewn tywel. Mae rhaid ni ysgwyd hwn am 5 i 10 munud. Tynnwch y bag bach allan a sychwch e gyda thywel i gael gwared o'r dŵr hallt i wneud yn siŵr bod dim yn mynd mewn i'r bag. Gawn ni weld. Waw! Hufen ia! Mae arogl fanila arno fe. Sgwp bach arall, a sprinkle! A siocled os ych chi eisiau. A dyna ni, mae'r arbrawf wedi gweithio. Hufen ia! Arbrawf blasus iawn.